Ejati ejabor anparta phusar phutung potung ansose chinine lethot nangji pura bangso amei kedeng ponji aphan chesik chedang pontanglo. Non ave chuprek chu pu apor ahut ke hem isivet amonit mate hako phusar ahut pen kachongdat lapen kaprek kaprek asai keklem ajok kedo adim aklong penang an ingti atumsi cheterek chelar pon. Lapente non apor ahut abang hithi borva le chetong palok palak sitame kosonsi kachehang nangjima pu haihui chepinkhat thekthedet titi apotsi ingti chingrum amei pusitame peman ponver nangkoklo pusi pachini. Lapusonsi pining ingdeng pho ingti chingrum amei kepado ponji aphan sitame ke-ongdung atum pen chingki chingvaisi arni lapente adim hot ponlo. Pherangke aphan kepachini pon ateng ke pining ingdeng pho ingti chingrum amei ke Therepo chiklo niphai pho arni Jaipong pathu aklam alongsi pado ponpo. Lapente Nilip Nihang kadokave ingti mate Taro Ingleng atum kedo-an sitame adontin mate abangphutin aphan ke kachophalo pi pajir pon un-esi pini bangso achatai pen pachini ponlo. Labangso amei along Hemphu avur sitame matha ponji. Lapente kur chepadon anparta mena mena tirim kachingduk apor sitame pado ponpo puta kachingvai along pathik pontanglo. March achiklo tarik pho arni netum ingti chingrum amei ingdeng pho kebi ponji aphan netum pini chingvai chingki chethan pontanglo. Si non kevangji March achiklo tarik pho ke nelitum ingdeng pho ingti nokhum chingrum amei dak Jaipong havar pathu aklam alongsi bi ponpo. Lasi solangdo Karbi matangte la Karbi Anglong angkang ingti Taro lapen Ingleng kedo-an aphan nelitum pha ponlo. Nanglitum sitame nangkachetodunji ba nangkachetongdunji aphan nelitum ingti nokhum chingrum amei hoi pen nanglitum aphan chopha ponlo. Mate ingti Ingleng Taro kedo-an ningkan isi amei pi dak Jaipong alongsi kepado ponji aphan tiripi ahin pen kangvai ateng pensi netum dak Jaipong havar mate Jaipong pathu aklam along kebi ponji aphansi arni pathik pon. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.